哎呀，龙心向上放气象，万事兴，哦耶！我的喜欢心上欢远近的望，望着，望着，望着，哦耶，哦耶，哦耶！Kami iyo sabana jongke jika berjalan dia iyo bantu kunci sansai amaknya mencali parangainya pai pagi pulangnya hey di malam butuh ondeh udah gaya iyo sabana gaga bantua udah iyo sabantua coba oga bibia taba kapalo sula acoka jambang dalam Sarawak udah yo jarang mandi patui udah babaun jawi dia tetapi dia dalam film India tuh dia. Film India? Lo kok mengalir kue talam lo? Ama udah kan dulu mengalir kue talam. Di mana denai iyo kakanai hati baun udah iyo babaun jawi kudua badak iyo jarang mandi acok lalo udah hai di kandang jawi. Kemana aku cari orang yang mana suka Meriam, Belina, Sophia, Alai Juba semuanya memutuskan cinta aduh maranololi. Kami iyo sabana jongke jika berjalan dia iyo bantu kunci sansai amaknya mencali parangainya pai pagi pulangnya hey di malam butuh ondeh udah gaya iyo sabana gaga bantua udah iyo sabantua coba oga bibia taba kapalo sula acoka jambang dalam Sarawak
Ui udah babaun jawi. Dia tetapi mama dia dalam film India tuh dia. Film India? Kau mengalih kue talam lo? Ama udah kan dulu mengalih kue talam. Di mana denai iyo kakanai hati, baun udah iyo babaun jawi, kudua badak iyo jarang mandi, acok lalo udah hai di kandang jawi. Kemana aku cari orang yang mana suka. Meriam, Belina, Sophia, Alay Juba, semuanya memutuskan cinta. Aduh, Maranololi Ondema Lenai lekut yuk bacinto marano taruh se. Dia. Apa itu dia? Tolong. Mana ni ya? Apa be? Amati be. Angala-ngala dan Sayang be. Mang dang. Awas. Kan Tipu lo dia bisu bati yang.